Rubo, to malik para bi time dia karne bishi khushi pai ase. Malik para eku message dibo na nai? Ready tak ta. Ready, ready. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Facial cutting aibo, apni hair wash bi aibo, combo aibo, aro yate bi eneka aibo, hair wash bi aibo, aro yate mask. Hi, good morning, family members. Aji morning bi narukhi na moi la notun channel te welcome back kuri ase. Aji ki laga update dibo koile apni khan thumbnail te sai na sob dikhi na thakibo. Aro guys, etu salon te second episode te ini ani di ase. Yate ki ki chuli color khan aro chuli te ki ki rakhia laga dawai khan apni khan ke show kuri ase. Etu te jodi apni khan dusra yate nathaka laga order kuribole thaka etu khan laga update di ase. Apni khan jodi malik koi ase, malik para koi ase, etu khan dikhai dibi, dikhai di na etu khan te mon napunchi na thaka customer khan aro yate nathaka khan order kuribo koile tu order kuribole pari ase de koina etu koi di ase de. Aro guys, yate ki ki kuri ase koile apni khan jani thakibo. Chuli katibo aro gusol kuri dibo. Nijor emergency thakile de etu bi kuribo pare etu khan bi. Aro guys, yate walis khan kuri dibo aro face wash khan ki ki kuri dibo. Nijor emergency aro occasion ki ki te jabole time taratari thaka time te ahina yate kuri lobi de koina etu koi di ase. Guys, to etu la aji laga video iman tak hi hobo, short video ase, biya napai dibi. Next episode te log hobo. Thank you. God bless you all. Bye bye.